To jest ten główny cel tego dzisiejszego dnia. Te dni, bo to już jest cały tydzień wnet, są coraz bogatsze, coraz więcej tych imprez, tych zimdzeń. Była na ten przykład potańcówka na Straganiarści w dawnym Mestwinie, a dzisiaj w Pułapce. Tam też Rąk Dzierżdżą tam tabaka. No, rozdawał i przygotowywał. Ten główny punkt, ten najważniejszy to jest dzisiaj, to jest ten przemarsz. Jest głośno, bo jest Jastarnieńska orkiestra. Są też rybaczce i rybacze z Jastarni i z całego półwyspu. One pokazują to, jak to dawniej było, jak to było, ten fach był trudny. Też są i też władze miasta. W imieniu pani prezydent miasta Gdańska, pani Aleksandry Dulkiewicz, życzę pięknych dni w Gdańsku i życzę, żeby państwo się dobrze czuli, dobrze bawili i za rok wrócili. Stary gurt, który dla wielu Kaszebów jest uznawany za nasz stoleczny gurt, ale to są nie wzałoznicze. Tu bardzo wiele się dziejało, cidyż jak i dzieja tery. Gdańsk promieniuje na całe Płomyrzy i dlatego my chcemy, aby ten pierwiastek kaszebski, który jest bardzo ważny, został podszczychnięty tu we Gdańsku. Bo Gdańsk jest znany z tego, że jest stolicą bursztynu. Tu się rozpoczęła druga wojna, tu upadł komunizm. Ale na każdym etapie my, Kaszebi, nasza spolezna dała bardzo ważny wkład, aby latos, ten tysiącletni gard wezdrzył tak, jak on wezdrzy. To trzeba pokazywać, a nasza kultura i nasze produkty, to one odwiedno były obecne w Gdańsku i myślę, że taki jednostodniowy, jak mamy latos, czwartek dni kaszebsi, przeboczą mieszkańcom Gdańska i naszym gościom, jak ważny dla grodu nad Motławą są Kaszebe. Ja że też o tym godę, o tych wielkich Kaszebach, które są wpisane w historię Gdańska i to niektórzy z nich to za to zapłacili rzecem, jak Michał Szuca, jak Franciszek Kręcki. To były nietuzinkowe postacie, wielkie postacie. Oni napisali trwałe karty historii tego miasta, tego Gdańska. Także my tu możemy też być zbóżni z tego, że mieli tacich i mama też, bo to jest to są i profesory, to jest Józef Bożyszkości, to jest Obrach Prądzyński, oni są w handze widoczni, oni są, też i to jest też warte powiedzeniu to, że my się już nie wstydzimy tego, że jest na Kaszebach. To jest też te dni, ten tydzień też jest po to, żeby to nas samych to utwierdzić. Ja? Jastarna przyjeżdża pokazać swoje rzemiosło, pokazać jak ważala robota rybacko na młyżu, jak ledze feszowale, za rybami wychodale, czy ceplo, czy ze mną, musieli wstawać w nocy do swoich sejci. Bardzo im co to widzi, bo to jest taki naród romantyczny, sam robota, ale młyże też je dla wsiadczych. Więc tutaj my możemy przejechać, aby powiedzieć o swoich starkach, o swoich ojcach, o ich robocie, o ich religii, o ich wierze, o tym, z czym są co dzień musieli napłytkać, czy wychodali do męża, czym ze fęk, czy nim ze fęgui, czy dużo zarobić na rodzino. Teraz w świadku wezdzie często inaczej, mamy zupełnie często inne rzeczy, ale jesteśmy jedno, mamy w głowie, że jesteśmy spadkobiercami kultury rybaczki, kaszebści i chodzimy w młyże, bierzemy co na botach,
Bardzo my to lubimy, pod żeglami pływać, peszować u mężnej, ale choć pobieżeć na tych żeglach, a pokazać, że to młyże, a to rybaczenie jest w naszych sercach. To jest taka próba, no i ma to już 13 lat, próbujemy pokazać, a organizować tak, jak oni tu gadają, mówiąc, że instanizacją, no i jak to przejdzie lat balo. To balo wszystko waczatony w książkach, waslochony od naszych dziadków, od rabłyków starszych, oni gadali, opowiadali, jak to was żalo. No i kiedyśmy wpadli na taki pomysł, żeby to odtworzyć, no i co udało zrobić, zamka tam wiele ladzą i organizacją. Ten strój, te błyty to jest podstawa, bo bez tych błytów ten strój to by szło zrobić, no ale z błytami to jest drażej sposób. No ale nie wiem, ja myślę, że tutaj jest bardzo istotny ladze, jeszcze raz ladze. No co to by dało, żeby jeden co w Amasli, co przyjdzie to jeden boto. To, że to są ladze, no i to są, że to są że zrzeszenie, co podjęli od tego, no, że to robi w ogóle, że chce robić. No. Ci bialci, chłopci, to jest podstawa. No. I na pewno ta atmosfera, no, i taka myśl, że robimy te, co tu dało płynąć 100 lat temu, no, że to robili nasi dziadowie, nasze babcie, no, i to naprawdę daje taką satysfakcję. No. Tak jak rzekł Mieczysław Konkol z Jastarnictue partu Kasiepsko-Pomorściue zrzeszenia tyś stowre pomerenk, Fischmark tu nie byłoby bez ledzy, bez strojów, ale też bez pomerenków, albo inaczej drzewianych bytów budowanych na wdór dywnych pomerenków. To są odchłodzy od tego oryginału, a to z tego powodu, że to nie miało w ogóle motoru, to nie miało silnika. Nie? Ale dziś są dnia, jak człowiek nawet do tego portu na motorze, nie może zgodnie z prawem wleźć na żaglach. Musi być motor. Nie? Pomijając kwestię to, że na przykład wiatr nie pasuje. Tu my musimy mieć na flaku tej i tamtej. Nie? To bez tego motoru to są nie do. Nie mówię, że w jastarni jest 13 pomeranek, bo pomeranka miała swój wymiar, pomeranka miała swoją szerokość, było tak specyficznie robiono. A te boty, co my nazywamy w jastarni pomeranci, oni mają na przykład, pomeranka miała 8 metrów, 9 metrów. A oni tam niektórzy mają boty 6 metrów, to nie jest pomeranka, to jest żakówka, to są łodzie pomocnicze, jak masożycze ma. Tu na przykład ze Slade ma sygnał laskornówko, ale tam nigdy nie nazywali pomeranką. One jest specjalnie zrobiono za pieniądze z zrzeszenia, po to, żeby jak my robimy tą scenizację, ten laskor jastarnia przed lat, żeby mieć richtig błeta laskornowego. Ten to jest oryginał. Ćwierty gdyńści dni Kasiepści darowało wicy jak tydzień, ale krumtełe, co można było naleźć na skwerze mace jak łysycy, że wiele dziejało się w innych partach gardy Gdyńsk. Tu we Gdyńsku, ale i na uniwersytecie myśmy mieli rozgrację, teatr, kino, planszówci, potańcówci, warsztaty tabaci, spacerę Kasiepścimy stegna ma po Gdyńsku. Te i insi rozgracje będą się działy latos i mam nadzieję, że każdy znalazł w tym bogatym programie coś losę i weźmie raz, może 2 razy przyjdzie i weźmie udział bezpośrednio sam. Kasiebę Music Festival chcemy, aby na tej Gdyńszczybinie pokazać też insi, nie bles ludową muzykę, ale rockową. Ta nowoczesna, która powstaje na Kasiebach, a ci młodzi twórcy oni muszą gdzieś się pokazać. A myślę, że Gdyńsk jest właśnie takim placem, żeby się wypromować, a żeby też tutejszej widowni pokazać, na czym dzisiaj na Kasiebach muzycznie co robi. Mamy koła gospodyń wiejskich, mamy ceramika, mamy haft Kasiepści, mamy maleńci, mamy weszywci, Kasiepsku wełna, co jeszcze, no ksuści oczywiście, też suje i Kasiepści browar, no bardzo wiele produktów regionalnych, wszystko je wykonane własnymi rękami i myślę, że przede wszystkim warto je tu być.